Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Reks Tillerson Ukraina şarqında zıddiyetniñ al etilmesi meselesinde teraqqiyatnıñ olacağına ümüt ete ve Norman formatınıñ tarafları ateş toqtatuvı aqqında añlaşıp olacağına tüşüne. Bunı Tillerson Washingtonda keçirilgen brifing devamında bildirdi. Devlet kâtibi qayd etkeni kibi, Ukraina boyunca Amerika Qoşma Ştatlarınıñ mahsus temsilcisi Kurt Volker pek tecribeli diplomat ve regiondaki vaziyetni pek yahşı bile. Tillersonnıñ aytqanı kibi, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamenti Ukraina ve Rusiye yolbaşçılığınen faal işbirlik qurulacağını ümüt ete. Öz nevbetinde Ştatlar Moskvağa nisbeten öz mevamını deñiştirmey. Reks Tillerson cezalarnıñ tek Kreml tarafından Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilmesi şaraitlerinde toqtatılması mümkün olacağını qayd etti.